Estamos preparando para deshidratar puerro. Acá está, estamos cortando y todavía me queda para un rato. Y después vamos a hacer patatas hervidas en conserva para tener para todo el año. Y os voy a ir mostrando cómo lo hago. Si queréis que os muestre cómo se hace todo este tipo de conservas, de deshidratación y todo esto de los alimentos, dejádmelo en los comentarios, así puedo hacer un vídeo un poquito más extenso para YouTube.